Nelson Apolinario, No, mi ntende di dje. Homber, e homber aki no ta bende carni di calidad, ruman. Nan ta keda na caya Aton number shete, caya Industria pariba. Cu nan telefon shete ocho seis, dieseis sinkuenta i un. Tende ken ta ofrece bo aki, Corazon de Guadril, Strip Loin, Pork Chop, Rib Eye y tambe Wings Chicken Legs. Tur esakinan ta seca dje mi ta cumpra carni awor no. Cuya si wega, compadre. Homber, carni ta lo masha dushi mi, compadre. Bini aki bam pa no bay, bam pa no bay. ABC. Di nos amigo Nelson Apolinario. Hombo, tu kame mi ta baña, hombo, tu kota karu, kompadre. Pero kompadre, bo no tene di Kadushi Mini Market? Unda esei ta keda yu? Esei ta kaminda Chabou no, kompadre. Einan bo ta haña Kadushi Mini Market, hermano. Anto no papia mes di nan rekinan, kompadre. Nan rekinan ta bala bala. Tur kos bo ta haña. Anto loke bo no mira, puntra p'e, pasobra nan ta bon surtí, pa preis bon, komestibel barata, na Kadushi Mini Market bo mester ta. Ku nan number telefòn shete unu shete diesinku ochenta i sinku. Einan mi ta bai, pa ya me boi! Kadushi Mini Market. Bo mester un bon autobus? Anto mi ta rekomendá bo Autobus di Orlando Emerenciana. Manera nos konosé den boka di pueblo, Orbus. E ta kore Nikiboko, Tera Kòrá, Antriol, Senkuria, den Stachi Trai Montaña i tambe na Rincon. Autobus 27. No lubidá su number di telefòn, 731 41. Orlando ta warda bo! Flamingo Party Rental Pa cualkier celebracion, grandi of chikito, Flamingo Party Rental nan tin stoel, mesa, paña mesa, tent, shaving dish, tayo, bestek, grill. Kico bo tin mester? Mira aki, Flamingo Party Rentals tin ne pa bo. Si bo no mir'é, puntra. Claro no, Flamingo Party Rental. Mira aki, pa casamento, divorcio, primera santa comunion, tur esakinan, Flamingo Party Rentals. Nan ta keda na caya AA Emerenciana, number 36. I no lubidá ku e servisio ta di ocho or i meinta pa diesdos or i di dos pa seis. Flamingo Party Rentals, nan ta warda bo! Hesus sea, Hesus se kontena ki tole malo ambo. Mira kinan nan ki ya kasa kinan ta bisa ta ki sorti e ta biba kinan. Bon tende di Mister Sweeper, Mister Sweeper, ta kiko ta sweep anto? Hahaai, Mister Sweeper ta laba bo container limpi limpi, container grandi of container chikito ya ñaña pa nan. Dor no esei so, Mister Sweeper ta duna servisio. Mira aki di bari kaya, mira aki di bario pa bario nan ta pasa bari tur e kayanan esnan limpi limpi. Nan ta limpia kurá, nan ta limpia bo glasnan pa bo. No papia mes e servisio ku nan tin awor aki. E servisio úniko di labamento i tapei tambe kompadre. Ta masha hopi kos. Ora ta trata di limpiesa en general, ta Mister Sweeper bo mester yama ku nan telefòn shete shen 95 33 Nan ta keda kaya Macario Santiago number sinku. Yama nan un bes paso e container ki sibi boca e olo aki. Mister Sweeper, nan a yega caba! Fruteria Union, e nomber ta papia pa su mes. Nan ta ofresé un asortimentu grandi di fruta i berdura tropikal, fresku i na un preis rasonabel. Tambe un variashon amplio di produkto di uso i konsumo. Fruteria Union ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or di mainta te ku diesdos or i di tres or te ku ocho or djanochi. Djasabra di ocho or di mainta sin stòp te ku ocho or djanochi. Djadumingu nan ta ofresé e special di siman ku ta pan di fòrnu kayente i sabroso i ta habrí for di ocho or di mainta te ku un or di mèrdia. Fruteria Union ta keda na Kaya Emerenciana. E Terras, situá riba Kaya Nikiboko Zuid, ku su happy hour tur djabièrnè di seis or pa ocho or. Bo ta keda invitá pa pasa i disfrutá di e ambiente amabel na E Terras. Number di kontakto ta shete unu shete, 41 41. Nos tin riba tereno. Bala ta seka Myron. Myron ta krus'é kambi'é di banda. Aki nan seka e parti defensivo di Estrellas. Bala ta sali na banda Big. Un ado nobo aki nan. SV Estrellas. Big. Nos tin sake di a banda na fabor di ekipo di Ariba Peru. Ariba Peru mandando direkshon di lokual ku nos yama Warda di Polis. Estrellas mas dando direkshon pariba. Gerson Agustin ta kita un fo'i su kurpa. E ta bai buska Tata Alberto pero bala ta wòrdu rechasá pa Olivier. Javier Marta. Pia na altu. Javier Marta kinan ta ku un pia na kual nos ta bisa na hulandes gestrekt been. I ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di SV Ariba Peru. Olivier tras e bala pa Ariba Peru. Olivier, bala largu, altu. Defensivamente Sigrel Burnett ta kop. Bala ku ta bin kai serka Tata Alberto. Bala na laira. Gerson ta pone lebou. Gerson buskando su kompañé. Mei mei tereno Gerson ketu bai bayendo sigui den defensa rechts. Bik Añando meimei tereno Adri Silveri. Adri ta buska modo di kana. Bala ku ta wòrdu kita akinan pa Pedro Rodriguez. Akinan oportunidat pa riba Peru pero no. Hungadó ta para ketu bai buskando na banda akinan. Bala ku ta wòrdu rechasá ku ta bira un saka di banda dor di Javier Marta. Nos ta bisa bo. Wega ta 0-0. Nos ta den comienzo di wega kinan na 2 minuut y mei. Bala seca Omar Semaler. Omar buscando su compañía kinan. Ñando Javier Marta. Jugando 1-2. Nechi siniki bonita. Bala ku mi Myron seca Myron. Myron na careda. Ketu bai. Myron ke bala den su pia. Subiendo. Riba territorio di Arriba Peru. Nan ta rechasa e bala kinan. Bala ku ta sali na banda. Mira mes ora un saque di banda na favor di equipo di SV Estrellas. Bala domina, meimei tereno. Myron, bala ta pasa mei su pia akinan. Meimei tereno nos hañando akinan bala ku ta bin seka defensa principal di Arriba Peru Olivier. Akinan ta hañando Roman Sanchez. Bala ku ta pasa mei su hañando akinan Deiber. Deiber ta kita un fo'i su kurpa pero no. Jan ta butando akinan ei ta John Del Boef na kareda pero rechaso di ekipo di Arriba Peru. Awe tremendo partidazo, otro wega di e Copa FFB 60 aña. Anto no unda mas bo ta scuch'e cu no ta na Voz di Boneiru, e narracion cu ta zona te den bo curason. Bala domina akinan pa Jan. Usando Bik. Bala bai na alto. Silveri bahando bala abou. Akinan Gerson Agustin. Bala pa Omar Semeler na kaltu. Myron tin ku domina. Akinan Inga ta bin. Bala ku ta wòrdu domina. Pone abou akinan. Pa riba Peru. Ariba Peru ke ta bai ke bala den su poder. Ayando na banda Cesar Herrera. Cesar tin ku hisa kara wak. Ai Cesar tonga un dos nèchi asina aki. Bala bèk pa Cesar. Cesar na kareda. Do infrakshon akinan. Infrakshon akinan. Akinan ta e defensa, e linksback di Estrellas ku ta komete un infrakshon ku ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di Arriba Peru. Tras de bala nos haña Pedro Rodriguez. Pedro Rodriguez preparando asina aki pa tuma e tiro liber. Nos ta mira Estrellas parando riba su liña. Riba, riba 16. Pedro, bala haltu, largu. Bala ku ta wòrdu rechasá pa Silveri. Tiro! Eh, eh, seisito era di bala. Bala ku ta serka Gerson Agustin. Deiber! Ta haña un trapá akinan. Deiber drumi abou, pero wega ta sigui. Gerson Agustin. Gerson Agustin bustando largo Tata Alberto. Rechaso, pero e refri ta pita. Paso Deiber a keda drumi abou. Anto nos tin ku bisa ku debidamente a wòrdu trapá riba su pia, pero mi no ta kere ku esaki tabata intenshonalmente. Esakinan tur ta parti di wega awenochi. Mientras tanto ku stadion di Kralendijk ta yenando. Hendenan ta kurioso, nan tur ta bira wak. Akinan bo ta mira akinan stadion di Kralendijk yenando. Akinan riba djadumingu. Si bo ta na kas, sali bin. Si bo no ta na, si bo no por sali bin, sòru pa bo tin ku klabá na bos di Boneiru. Awe Arvin, arbitro principal Benjamin ta dirigi e wega. Na banda nos tin Ashir Martinez y otro banda nos tin Prikichi. Si mi bisa su nomber mes mes no worry, nan sabe no, pero no bisa ta ken ta, kinan den boki pueblo nos tur conoce. Bala meimei tereno. Bala ta baila kinan kinan ariba Peru na kareda. Tewina. Bala kinan bringa pa Javier Marta ku ta kite tambe bayendo bek pa su defensa. Bala ta bayendo bek te seka portero Shurende Alberto dominando Traguila kinan buskando su restback ku ta Bik atakando riba e ala. Bala largu di Bik buskando pero bala kòrtá pa asina ki Alberto Sigumi. Bala kinan. Un, dos, buscando, Deiber na careda, pero big tranquilidad ta mandando curpa sin equipa Shurende Alberto sali trece tranquilidad pa equipo di Estrellas. Kinan Edel John Den Boef. Edel John Den Boef buscando kinan Omar Semeler. Omar Semeler ta kap bin back buscando su defensa. Bala cu ta bin meimei tereno kinan Adri buscando pase cu no ta yega. Meimei tereno kinan. Ketu bai Roman Sanchez buscando largo, pero no, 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 no pasó nada. Bala ku ta bai seca nan portero. Bala largo. Javier Marta na careda. Bala no ta sali, e ta keda den. Javier Marta gana gana hunto ku Tata Alberto. Byron buscando largo. Javier Marta na careda. Oportunidad. Akinan rechazo di Olivier. Nos tin cu bisa un hungada basta peligroso caminda Adri Gulu prome bia mester a bin den accion pa ekipo di Riba Peru cu ta su portero principal. Anto na e momento cu el a bay laira hera e bala por completo. Danki Dios ken nami ta bisa bo cu Javier Marta bay suela. Si no ta peliger sigur sigur. Manda un saludo awe tambe pa nos hendenan di semper. Un saludo pa Randy Winklar. E DT awe nochi di Ariba Peru. Bala saca. Javier Marta. Ta kita un voice curpa. Keto bai ke bala den su poder. E ta busca su compañe. E ta ñe same. Aki nan Omar Semeler me mei tereno. Omar ta isa Karawak. E ta cambia di un banda pa otro. Basendo aki nan Big. Bala cu no ta yega. David ta rechasa. Y bandera ta bai laira bisando cu ta bira un saque di banda na favor di equipo di Estrellas. Vic tras de bala pa Estrellas. Domina aki na pa Gerson cu riba pecho pero rechazo di David Diaz. Bala cu ta bin aki na Sigral Burnett. Domina ku pechu. Akinan Estaban. Estaban di e ekipo di Ariba Peru. No. Adri Silverio ku tur trankilidat sinta kitela fo'i su kurpa. Estaban ta logra kitela tòg. Bala sin ekipo ei mei tereno. E tin ku ka. Adri ta trese tòg e trankilidat bèk. Bayendo bèk asin aki. Full bèk te seka nan portero ku ta Shurende Alberto. Adri Silveri. Bayendo bèk pa su defensa. Bala ku e defensa ta kuné. Ta pèrdiel akinan. Gana bek pa Javier Marta. Myron ku dos hungador ta purba kita nan fo'i su kurba pero Pedro ta kita. Pedro baseando kinan Esteban meimei tereno di ariba Peru. Bala nechi buta pa Deiber Diaz. Deiber na kareda huntu ku Big kuné. Big tin hopi mas speed ruman. Big ta kore pasa Deiber na kare na kaminda manera nada un pasa. Bala ku ta wòrdu saka na banda ta bira un sake di gol na fabor di ekipo di Estrellas. Wega ketu bai sero sero. Nos ta yegando dies minuut di wega. La Munchi, La Munchi. Aki na un dos buscando Estrellas. Anto nos ta tende hinchandan di Noord Saliña ta cuminsa zona den background aki. Ambiente total. Bala meimei tereno seca Omar Semeler. Omar cu tur tranquilidad. Buscando Big na su man drechi. Big buscando akinan hunto cu Edel John den Boef. Deber Diaz ta rechasa. Y ta bira un tiro liber na favor di equipo di Estrellas. Bala saca Adri Silveri. Bala di Lop. Bala cu ta cay na seca Tata Alberto. Tin cunga un dos. Eido John den bu para den offside. Pero e referee ta laga bala sigui. So bala ta den bobi di Eidre Gulu cu ta e keeper principal di Ariba Peru. Bala largo, halto, domina cu pecho. Akinan mei mei tereno. Oye no full back nos tin Reina. Joel Reina. Nos portero a Jorendi buscando aquí nan Big. Mei mei terreno que ta perde bala. Aquí nan bala pa Pedro Rodriguez. Pedro Rodriguez buscando Esteban. Esteban tiene tira. Bala ku ta dal den curpa di Sigrel Burnett y ta bay pafó. Mirando saque di banda. Na fabor di equipo di Arriba Peru. Pa saque bala, nos hallando Cesar Herrera. Sacando e bala, que nan buscando Esteban. Esteban quieto bai que bala. Myron defendiendo tranquilo, asina kita la que bala sali na banda. Ta dale bala pa atras. Pa asina ki bira un saque di gol na favor di equipo di Estrellas. Bala saca cu ta seca Joel Reina. Kina Myron. Myron ke bala. Meimei tereno. E ta busca. E ta kap. E ta hallando kinan. Edel John Den Boef riba e parti drechi di e tereno. Cambiando, buscando, Edel John Den Boef subiendo riba e toritorio di Ariba Peru. Bala largu, haltu, buscando Gerson Augustin cu ta dominando. Edre Gulu ta atento. Bala ke ta drumi nechi riba Jessiny ke ta domina y weg da bal. Sin cu bisa cu Gerson Augustin ta bay suela akinan. Pero mi tin cu bisa bo bon actuacion di Edre Gulu, portero principal di ekipo di Ariba Peru. Bala saca, bala saca Edel John den Boef. Bala cu ta bay laira, John Boef tin cu crusa, e ta crusa tambe. Bala largu, haltu y mucho leu. Nos ta gana aki, kosnan ta move. Unda mas ku no ta na bos di Boneiru, e narashon ku ta sona te den bo kurason. Kòrda tambe, si bo ke manda bo saludo di Stipe, nos ta wak e. Nos t'ei. Si bo ta huntu ku nos, nos ta huntu ku bo. Akinan nos a mira un tiro liber. No. Nos ta manda name Guido Tilman un saludo p'e. Saludo tambe mi brother Samiro ambo. Aki nan, Estaban. Estaban ke bala memei tereno. E ta kita un fo'i su kurpa. Estaban tin ku manda e baila. Asina ki nan Deiber Diaz ta domina. Deiber buscando Estaban memei tereno. Pa perde bala ku Omar y Gerson Agustin na kareda. Gerson hañando Tata Alberto. Un dos. Tata ta bira. Tata ta hisa Karawak. E ta perde bala memei tereno y refri ta bisa nada un pasa. Sinan memei tereno hañando Pedro Rodriguez. Pedro cambiando e bala di banda pa otro, pero a bala mucho duro asina ekipa Alberto. Bala cu ta sali na banda. Joel Reina buscando akinan Myron Silveri. Myron wayando Adri Silveri mei mei tereno cu ta bay cambia bala di un banda pa otro. Nos a mira un cambio aki na riba veld. Caminda Edel John den Boef ta bay rechtsback y na su lugar mas mei mei ta bin Big. Cu a cuminsa riba rechtsback na comienso. Edel John den Boef ta bay fullback keeper. Confiansa completo sek ekipo di Estrellas cu ta cambia bala di un banda pa otro hayando Joel Reina. Mientras tanto cu den stadion aki e chapi, e wiri, e voz ta zona di e fanaticonan di Estrellas. Alberto Inga ta saca e bala na banda. Ta bira un saque di banda na fabor di e ekipo di Estrellas. Joel Reina hayando aki na Myron Siriberi. Bala largu, bala ku ta sigui bai si ke defensa prinsipal di ariba Peru ku ta Olivier. Olivier ku tur trankilidat tokando ku e Cesar Herrera. Mei mei tereno ku nan no sta yando ku e bala ta bai bek te seka portero Eidre Gulu. Eidre ta hisa kara wak i bala ta bin algu largu pa Deiber. Deiber ta kòp. Estaban tin ku dominá. Estaban ketu bai ku e bala den su poder. No! Bala ku ta sali na banda. Ta bira un sake di banda na fabor. Rumannan kòrda semper nos ta bin ku inovashon, kosnan kampion. Kòrda seka nos tambe riba nos Facebook page bo por hañ'é. Kaminda nos ta manda e narashon ku ta sonta den bo karashon. Bo tambe por vota. Bisa nos ken bo ta kere. Hasi bo voto. Estrellas ta gana e partido? Ariba Peru ta gana e partido? Laga nos sa kiko abo ta pensa. Bo opinion ta konta. Kaminda bo opinion ta konta ta na Bos di Boneiru. Esteban ta domina bala ku pechu pero bala ta bai lag'é. Ta bira sinti ku un sake di banda na fabor di ekipo di Estrellas. Aki nan bo ta haña ko'i manera ke ta. Nos no ta kambia, nos no ta isa, nos no ta buta. Nos ta soné pa bo te den bo kurason. Narashon kompleto, ruman. Edel John den buf, bala largu, busando Gerson Agustin. Bala ku ta, segun mi el a bòns dal den Gerson su man, klaro. Anto Ash Martinus su su bandera mesora ta bai lairu. E ta bibu riba un gada nan, mi ta bisa bo. Tras di e bala nos tin Olivier. Olivier, bala largu. Bala ku ta wòrdu dominá meimei tereno dor di Pedro, pero Pedro ta pèrdè esaki ku Adri. Adri hañando Edel John den buf. Edel John den luf, bala largu. Roman Sanchez ta bin un rechaso kompletamente malu, pero meimei tereno kinan kampion ganando. Esteban, Esteban ta kap, bai pa su kompañé na kareda. Akinan bo ta hañando ku Deiber Diaz. Deiber Diaz ta kana, buskando, hañando, e e, nechi kap, tiru! Den lata mi ta bisa bo! Ariba Peru ta pika e kos den lata, sakudi stadion i hendenan ta baila, e peruanonan ta bira loko! E e, Peru tambe kuminsá zona bleki aki. Anto tende nan ta zona den background ei ambo. E Perunan ta grita. E Indjannan di Peru kontra e Indjannan di Nort Saliña. Bala na laira. Bala di kòp akinan pa Ramirez. Bo ta bira un sake di banda. Sake di banda mesora kubri saka akinan Myron. Myron ta bisa un gadó ta tende pero bala ketu bai den su poder pero referee ta disidí fluit tòg. Bala ta sigui lora kinan den stadion di Kralendijk. Corda vota ken ta gana Estrellas, ken ta gana Peru, abo laga sa. Omar Semeleer ta cambia bala completamente di banda, hañando kinan Myron Silveri. Myron canando, subiendo, hañando Reina, Reina, buscando kinan meimei tereno tu Tata Alberto biniendo bek seca Myron Silveri, Myron hañando Omar Semeleer. Omar Semeleer cu ta cambia bala completamente di banda pero un toke cu no ta mucho bon, pero e bala ta resulta toch seca su compañero cu ta Edel John den Boef cu ta toke bala bek pa su portero principal Jurendi Martina. Tende cu Jurendi Martina, Jurendi Alberto. Akinan nos tin Gerson Augustin cu bala ta dal den su pia sali na banda. Bala ta bira un sake di banda na fabor di e ekipo di Ariba Peru. Nos tin ku bisa ku te na e momentunan aki e belga ta basta igual. Bo ta pone edge tòg un tiki pa Estrellas a base di dominio, pero ketu ketu bo ta bisa asina ke 55 pa 45 por siento. No ta muchu diferensha. Big hañando Gerson. Gerson na kareda huntu ku Tata. Tata ta kap bin bèk asina aki pa Myron. Myron ta kita un fo'i su kurpa manera el a bai kumpra ban sin sen. Hañando Gerson na liña. Pero ta Ramirez ku ta net un tenchi di dje ta mishi ku e bala ku ta logra saka esaki na banda. Si no Gerson lo ta ta wiwit! Bo sa kaba. Big sakando, hañando Omar Semeleer no por a domina bala. Roman Sanchez ku ta here bala por kompleto. Kaminda Olivier Ramirez mester trese salbashon. Bala ku ta bin resulta te den tribuna. Saludos tambe pa mi brother, mi, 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 mi tocayo, amo, Ryan Frans. Bala largo, alto. Akinan. Bala ku ta wòrdu tumá ya bèk seka Estaban. Estaban no ganda kinan ku su kompañé. Bala ku ta bayendo kinan. Ketu bai. Kambiando di banda. Hayando kinan di otro banda. Ramirez ku ta bin bek pa Pedro Rodriguez. Pedro Rodriguez pa Henry Inga. Henry Inga ta kita un fo'i su kurpa. Pasa e bala meimei. Na kareda kina. Pero Shurendi ta yega mishi ku e bala. Pero bala ku ta bai liña ta bira un corner na fabor di ekipo di Peru. Sin ku bisa. Ku Peru ta ketu bai akinan, mustrando ku nan ta bin pa duna bataya. No ta wega, ruman. 20 minuut di wega. Wega ta ketu bai sero sero. Sero pa Estrellas, sero pa Ariba Peru. Pero ken ta gana? Korda vota laga nos sa. Bala largu, haltu. Bai laira, Myron ta rechasá. Bala ku ta bin Ramirez! Ramirez ta manda un tiki mas haltu atrobe. No, un tiki hopi mas haltu atrobe. Bala ku ta bai kai haltu, haltu, anto leu, leu. Ta bira un sake di gol na fabor di ekipo di Estrellas. Bala ku ta wòrdu saká rapidamente. Seka Joel Reina. Joel akinan, hañando Myron. Ta bin un infrakshon di Henry Inga riba Myron. Ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di Estrellas. Sekinan Wilfred Today ta bisa awe Estrellas ta gana 3-1. Saludos tambe pa Erika Marchena, tambe den sintonia hunto ku nos. Ala seka Adri Silveri. Adri ta sali for di parti di sopensa huntu ku Edel John den Boef riba parti drechi di e tereno. Hañando kinan Omar Semeleer meimei tereno. Omar ku ta subi teritorio di ariba Peru. Pasinda bala bek na su defensa rechts ku ta Edel John den Boef ku ta haña Tata Alberto. Ketu bai buskando di habri e mediokampo di ariba Peru pero e mediokampo di ariba ta bon para riba tereno. Tata Alberto ta keda toka huntu ku asina ki Edel John den Boef ku ta bai full back. Pa Sigral Burnett. Sigral ku ta dominá. E ta kana. E ta bin. E ta pasa unu. Hañando Omar Semeleer. Ku tur trankilidat mei mei tereno Omar ta subi i ta kana. Hañando su kompañé akinan Javier Marta. Javier Marta ta hisa. Kara wak. E ta haña su kompañé ku ta na kareda ku ta Myron. Myron tin ku krusa pero ta bisa bo. Edre gula bin awe pa bisa. Awe no papa, aki para yo! Español, por ke? Bala dominá pa Pedro Rodriguez akinan. Pedro Rodriguez ta wòrdu ranká i poné na banda asigná pa Omar Semeler, ku ta bira mesora un tiru liber na fabor di ekipo di Ariba Peru. Tras di e bala nos haña ku ta bin Olivier mes. Olivier Ramirez. Olivier, bala largu, haltu, duru, di kòp pa Sigral Burnett. Bala ku ta bai haltu, Shurendi tin ku bula kòp i no ta tin un offside promé. Ta tin un offside promé. Nos ta gradisí bo pa ta danki, nos ta gradisido pa bo ta den nos kompania. Bo si Boneiru, na unda mas bo ta skuch'é? Na unda mas bo ta mir'é? Akinan, live! Alaba Sigrel Bonet, buskando Edel John Den Boef. Edel John Den Boef hayando Tata Alberto ku ta dominá, bayendo bèk pa su kompañero Den Boef. Den Boef ke bala hayando Omar Semeler, dominá trankil. Hayando Sigrel Burnett ku ta kambia bala di ku ta kambia bala di banda. Hayando larga siniki Javier Marta. Javier Marta laga e pasa bala bai. Pero akina rechaso di Ramirez. Sin ku bisa ku Ramirez tambe a bin ponga bala awe. Olivier e defensa prinsipal awe nochi di e ekipo di Ariba Peru. Salamando kaba den 22 minuut. Wega keto bai 0-0. Bala saka akinan. Myron. E bala ta mishi e refri ta indica. Ta un handsbal di Myron Silveria di ekipo di Estrellas. Ki mester bira un tiro liber na fabor di ekipo di Ariba Peru. Olivier atrobe tras e bala. Bala haltu, largu. Big tin ku dominá, bin ta kòp. Bala ku Gerson Agustin ta riba dje, pero Ramirez di ekipo di Peru ta rechasá. Bala ku ta kai den mediokampista di Estrellas. Tata Alberto ta hisa kara wak, rechaso atrobe di Olivier Ramirez. Akinan ta pasa kita, tin un tenemento, un pushamento einan. Bala ku ta bira awor na fabor. Un tiro liber na fabor di ekipo di Estrellas na momento ku e hungadó di Peru ta tene nan. Omar Semeler, kap bin bek. Ayanda aki na Adri Silveri. Adri Silveri, bala largu, haltu! Ketu bai den wega. No, bala sali. No, segun mi e ta pone offside. E bala ku tabata offside. Aki nan Ash Martinez ta atento riba wega. Ash nan ku su wowo di águila we homber. Eidre Gulu. Ekipo di awenochi pa ekipo di Ariba Peru, bala largu, haltu saká. Di kòp asiniki Joel Reina. Riba kabes di Tata Alberto ku asiniki dominá pa Jan Silveri. Aki na meimei tereno bo ta yando ku Tata Alberto. Bringando, bala pa Omar ku ta kai asiniki seka Reina. Reina buskando Marta. Marta meimei tereno. Ketu bai Marta ta kita un foi su kurpa, pero nan ta tene, ta bira mesora un tiro liber na fabor di ekipo di Estrellas. Tras di e bala nos tin Adri alias Jan Silveri. Awenochi e debut di Obi Winklaar. Pa ku ekipo di Estrellas. Bek na kas, unda mas. Bala ki nan toka pa Peru. Bala meimei tereno. Kambia di un banda. Aki nan bala seka Pedro Rodriguez. Pedro Rodriguez ku ta kambia asina pa Deiber, pero bala muchu duru. Bala ku ta sali na banda. Bira un sake di banda na fabor di ekipo di Estrellas. Laga sa ku bo t'ei. Laga sa ku bo tambe ta ku nos. Akinan kaminda e narashon ta zona te den bo kurason. Sake di banda. Edel John Den Boef. Sake bala siniki pa su portero prinsipal ku ta domina esaki ku pechu i ta por domina trankilamente ponel abou. Bala bek pa Edel John Den Boef. Edel John largu buskando Gerson. Pero akinan Roman ta rechasá. Bala ku ta kai bek seka Olivier su kabes. Cesar Herrera ta bin i ta buska mei mei tereno. Akinan Big ta slip. Bala ku ta kai ketu bai pa David. David ta kore. Rechaso di Edel John Den Boef. Bala ku ta sali na banda. Birando un sake di banda na fabor di ekipo di Ariba Peru. Saka mesora pa Roman Sanchez. Buscando Olivier Ramirez. Olivier ta isa Karawak. Bala ke ta dal asina den Gerson su pia. Bole bai bira sake di banda. Sake di banda na fabor di ekipo di Arriba Peru. Bala saká pa Roman Sanchez. Bala ku ta kai seka Esteban. Roman buskando aki na Pedro. Esteban meimei tereno. Ta kita pa Pierre. Pero Pierre ta pará. Ta trahando su kas einan. El a kuminsá traha fundeshi kaba. Offside. Awe si nan ta hasi wega. Estrella no ta hasi wega. Estrella bin ku bal yòn. Estrella ki nan aki. Laga e bal a lora pa nos un homber. Nechi. Olivier Ramirez ku rechaso pa ekipo di Arriba Peru. Edel John Den Boef ta rechasá tambe aki banda. E ta bira un sake di banda. Sake di banda na fabor di ekipo di Arriba Peru. Nos ta na 28 minuut di e promé mitar. Wega ketu bai 0-0. Bala saká pa Roman Sanchez. Dominá pa Pedro Rodriguez. Pedro ta bai bèk pa su defensa prinsipal. Adi Siberi riba yag! Algu ta sali na banda. Sake di banda na fabor di ekipo di Riba Peru. Saká, buská, hañando kinan Esteban. Esteban ku dos huntu kuné. Esteban ketu bai ke bala den su pia. Nechi ta konsito pa Henry. Henry buskando kinan Roman Sanchez. Roman Sanchez hañando kinan mei mei tereno. Esteban! Tiru! Shurandi Alberto! Portero! Ala saka pa Joel Reina. Riba defensa links di mei tereno. Hañando kinan Omar Semeler. Sigrel Burnett. Hañando Edel John na boven den otra banda di tereno. Omar Semeler. Hañando kinan Sigrel Burnett. Sigrel Burnett na careda. Saliendo. Buscando di subi territorio di Arriba Peru. Bala largo pero corta. Bala cu ta keda den tereno. Kek ta bay pero ta wordo saca na banda. Despues na favor di ekipo di Estrellas awor aki. Mi ta mira e refre fluit segun mi ta bira ora tiro liber. Nunda mas bo ta skuch'é manera nos. Ta seka nos so bo ta ñe de forma aki ruman. Tiro liber. Tras de bala Joel Reina. Bala krusá. Akinan, bala ku ta kai seka Tata Alberto. Tata ta buskando akinan. Sigrel Burnett. Sigrel, unu kuné, dos kuné. Sigrel ta kita un fo'i su kurpa. Bala ku ta bira mesora un tiro liber na fabor di ekipo di Estrellas. Na momento ku nan a foulia Sigrel Burnett. Sin ku bisa. Refe ta bisa warda un ratu. Apesar ku referee ta kontento ku e bal yòngenan, e ta bisa dis duna un tiki tòg espasio pa boso para un tiki mas patras mi ta suponé. So bèrdat kaminda nan ta pera i un tiru ta bira peligroso. Nechi bala asina. Oportunidat. Jan Silveri tras e bala. Jan. Bala laira. Haltu. Sigrel Burnett! Na banda! Pero segun mi despues di kela kop, un hende pasa toke na su kara, pasobra el a bai drumi mesora bou ta tapa kara aki. Di manera nos ta bisa tantu nos plus e refri bista keda riba e bala, mientras tanto ku kisas algo a pasa Sigrel einan, pero e Sigrel ta riba pia kaba. Bala saka, Edre Gulu, largu, haltu. Sigrel na otro banda di tereno ta kop. Akinan, bala ku ta bai asina ki fasilmente domina pa Shurian de Shurian de Alberto. Nos a bisa ku e tempo a baha un tiki. Pero akinan Tata Alberto. Tata ta bira, e ta wak, tin se karaña Omar. Ta konsito asina ki pa Edel John den Boef. Edel John den Boef ta haña Sigrel Burnett. Sigrel Burnett ta hisa kara wak. Haña Javier Marta. Ta dominá pa Joel Reina. Joel pa Javier. Akinan Peru ta kita. Mei mei tereno. Hañando kinan Henry Inga. Henry Inga ta bayendo pa Cesar Herrera. Buskando na banda asina kinan Pedro Rodriguez. Pedro ta kita un fo'i su kurpa. Hañando kinan. Na tereno Alberto, ta bin Cesar, Cesar hañando Inga, Inga, bala largu, haltu buskando Pierre, bala di kòp asina ke bai Edel John den buf, ku ta kita esaki mesora fo'i su kurpa. Anto Big ta kansa un tiki di su rosea, ta saka e bala un bia mas afó ku ta bayendo afó kaba. Bala saka pa Pierre, Pierre ke bala den su pia. E ta buskando kinan pase. Pase pa Alberto. Alberto ta bin. Sanchez ta buska modo di kita un fo'i su kurpa. Ta pèrdè bala. Bala ku ta kai serka Olivier. Olivier largu, haltu. Gerson na kareda. Gerson na kareda. Gerson na kareda. Gerson na kareda. Ta buska modo di kap. Pero Olivier trankil ku Ramirez. Ta saka e bala na ta saka e bala patras ku ta bira un kòrner na fabor di ekipo di Ariba Peru. Gerson akinan kisas mester a cruza e bala. Na lugar di bai riba un cruzada su so akinan. Nan un, naturalmente den tipo di cosnan ki bo ta yando dos hungador largo. Bo tin Big, bo tin Sigrel Burnett. Jan Silveri ta cruza largo. Pero patras di gol. No tin ki schoonheid foutje di Jan Silver aki. Para mester ta semper den tereno. Pet forma peliger. Patras di gol no tin peliger. Solamente bal yong awe nochi. Hey Gulu. Largo, haltu. Aki nan Pierre ta domina. Pierre ta pone bala abou. Nechi buscando cambia di banda. Caminda David Diaz ei, pero bala mucho duro. Bala cu ta sali patras. Ta bira un saque di gol na favor di equipo di Estrellas. Saludo tambe pa Soy Wambo, Randall Bernabela, Christian Zuniga, Edison Beaumont. Tur akinan den sintonia di ken mas? Vos di Boneiru, e narashon ku ta son den bo kurason. Big riba speed, kitando bala asina aki. Bala ku ta bai seka Myron, kai bek seka Gerson. Gerson ta hasi un nechi takoncito buskando na banda. Unda mas ke ta haña Javier Marta. Javier Marta ku oportunidat. E tin ku kana. E ta tarda. E ta tarda. E ta yendo bai bek asina aki pa su kompañe Adri Silveri. Adi ta bai bek pa Reina y tin un mal comprendemento einan. Bala ta sali na banda, birando un saque di banda na favor di ekipo di Ariba Peru. Nos ta na 34 minuut y mei. Wega ta ketu bai 0-0. Cesar Herrera sacando bala di Copa Siniki Reina. Sigrel Bonet tras di dje. Sigrel ta domina. Pone bala abou. Bai pa su portero Alberto. Alberto ganando meimei tereno. Buscando kina ta kap. Buscando pa pasa. Bala cu ta bay. Di gol! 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 Lazo! Esteban ta hinca gol. Despues cu Jurendi Alberto ta bay busca mo di kap. Bira como portero. E bala ta resulta den gol. Uno ariba Peru, sero Estrellas. Y esaki ta fut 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 futbol. Tende peruanonan. Y te kere riba Randy. Randy Winklar su smile awaki lo tin un smiley banda pa banda. Na momento ku su ku su team ta pica dilanti un pa cero. Ala rechasa akinan. Ku ta sali te patras. Nos tin ku bisa tambe ku Shoreandi Shoreandi Alberto ta un portero, pero e ta un tremendo hungadó tambe ku por hunga mediocampista, delantero, ku ta un hungadó ku ambos e tin su su talento ta mas leu ku dis ta un portero so. Akinan bo ta mira bai bek Gerson Agustin buskando akinan Sigrel Burnett, Sigrel Burnett kambiando e banda di bala, kambiando e bala di banda. Ayandi kinan Reina. Reina pa ekipo di Estrellas a subi riba pa Adnir Robes pa Siniki Estrellas. Memey tereno. Akinan Adri buscando Tata. Tata Alberto. Un barera basta fuerte pasobra n'e momentonan ke bo no ke pon mas gol kai. Mi ta e ta komprondibel. Tras di e bala nos tin Esteban. Nos tin Pedro. Refri ta fluit. Pedro ta kana bin. Esteban ta tira! I Sigrel Bornet. Sigrel Bornet a trese salbashon ku su kabes pa ekipo di Estrellas. I ta bira naturalmente un tiro di skina na favor di ekipo di Ariba Peru. I bo ta tende sonidonan di hinchanan di Dortsalin e ta sona den stadion aki. Henry Inga tras de bala pa cubri e tiro di skina. Cubri. Bai Laira, rechazo. Adri buscando Marta. Bala kinan domina pa Pedro Albert, pa Pedro Rodriguez. Pedro ta isa Karawak. Aña kinan bala pa Esteban. Esteban ta busca un taconcito. Bala cu ta cay cerca Deiber. Deiber cu ta bay bou. Tin un handsbal. Referee no ta mire. Wega ta bisa sigui numa. Myron Silveri memey tereno. Nan ta confrente infraccion. Bala mesora saca. Wega ta sigui. Bake Venlo Charles. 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 Keto bay. Ta kap. Bin. Beek ta kai akinan, pero Ashton nan para di bisa nada un pasa. Nada un pasa. Eidre Gulu, bala largu, altu. Un pusha den lomba akinan. Edel John den Boef ta pusha Esteban. Eh eh. Para ratu. Esaki si ta algu straño pa mi eh. El a bira un tiro liber na fabor di ekipo di Estrellas. Kinan Estrellas a toka Tata Alberto ku Omar Semeler. Akinan bo ta mira mesora. Bala perdi meimei tereno. Esteban ta pasa kita. Dos kontra dos. Esteban ta bin. Esteban ta tira. Anto bala ta bai na banda. Despues ku Sigre Albornet ta rechasa. Ta mira mesora. Un tiro di skina. Un tiro di skina kinan na 44 minuut. Wega ta empatá na unu. Gol marká na di 37 minuut pa Esteban. I un ratu despues nos tin mesora Beek Venlo. Esun mesora korespondé i empatá e wega hasié 1-1. I stadion awe tambe bon yená. Sufri hopi bon hopi bon asistensia. Nos tin tiro di skina akinan. Bala altu. Ku ta bai. Shurendi, Shurendi. Ta bai Laira i ta trese bala den su bobi. Bala saka mesora pa Javier Marta. Javier Marta ta domina. I sa Karawak e ta kap. Duna Omar Semeler. Bayendo bek pa Adri Silveri. E pitaso mesora ta bin di half time. Nos ta bai sosega. Wega unu. Pa riba Peru. Wega unu. Pa Estrellas. Nos no ta tarda, un dis nos ta bek ke kontinuashon di FFB su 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 kopa 60 aña. Esaki ta kaminda bo ta skuch'é, e narashon ku ta sona te den bo kurason. Hey Sharik, bo sa kua patu sa landa? Sapatu no, haha, pero e sapatu aki si sa landa compadre. Bon tende di Mi Sapatu BV, e negoshi nobo nobo ku ta bai regla awa pa tur kunukero aki na Boneiru. Problema di awa pasa pa olvido ruman, pasobra Mi Sapatu BV a bira realidat. Ku nan telefon tres bia shete sinkuenta diesdos. Yama nan, asuntu di awa mira ki a pasa pa olvido, di kuenti nan trese awa, bestia nan ta ku set ku kone. No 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 no, awor aki ta Mi Sapatu BV. Hahaai! Kampion! E pato aki si sa landa. Bo mester ora ta trata di dechament di tayer ruman ta na Quick Fix Tire Shop bo mester ta. Nan ta decha tai loader, tai bobcat, tai di excavator, nan ta decha tambe tai crewa. Tur esaki nan ta drecha na Quick Fix Tire Repair Shop ku nan telefon shete ocho shete, sero kuater, 32. No tin kuenta di bai bin bek tire a baka e kos no no no. Nan ta decha tire ku garantia kompa. Pasa na Quick Fix Tire Repair Shop. Bala bala! Homber, mi tin gana di come algo diferente, hom. Algo diferente? Ke bo ke come anto? Bon tende di Malas Catering. Malas Catering ta kisei tanto? Malas Catering ta keda na subi di Norte Saliña, no? Esta dushi cuminda Surinam, compadre. Anto ku bo gusta pica ta gol. Bo sa no ku nan ta ofrece bo bami, nasi, Moxi moxi, roti, masha dushi me. Hesus sea compadre, mi boca ta core awa aki caba. Hasi lie pa no bay, hasi lie pa no bay. Ma Malas Catering, number di telefon, shete ocho dos, diesinco ochenta i seis. Esta dushi, pica pa drenta, pica pa. Rock Cargo Services na Kaya Industria. Bo mester sa, ora bo tin manda buska kos for exterior, laga Rock Cargo Services transporta Tur loke bo manda buska pa Boneiru, kompadre. Mira aki, nan ta risibí kònteiner tur siman for di Merka, for di Amkar i tambe for di Oropa. Road Cargo ta duna bo un servisio ekselente i nan por transportá tur loke bo bin kuné tambe te dilanti porta di negoshi, te dilanti porta di bo kas. Kiko mas bo ke abo? Road Cargo Services ku nan telefòn shete unu shete, seis sinku sero dos. Pa yama awor! He e, hestun wolo e grill ta bin pa bou no he e e ne mester a gana premio mayor amo wolo masha dushi me di kari ta bin pa bou wara mi punta nan hey palu wat kiko ta kiko amo ta kiko a pasa amo mira ki holo ta mata nos pa bou aki amo bon tende di abc nos amigo Nelson Apolinario no mi ntende di dje homber e homber aki no ta bende karni di kalidat ruman nan ta keda na kaya Aton number shete. Kaya Industria pariba, ku nan telefòn shete ocho seis, dieseis sinkuenta i un. Tende ken ta ofresé bo aki, Corazon de Guadril, Strip Loin, Pork Chop, Rib Eye i tambe Wings Chicken Legs. Tur esakinan ta seka dje mi ta kumpra karni awor no. Ku esti wega kompadre, hòmber karni ta olé masha dushi be kompadre. Bini aki bamba no bai, bamba no bai. ABC di nos amigu Nelson Apolinario. Hombo, tu kami mi ta baña, hombo, tu kota karu, kompadre. Pero kompadre, bo no tende di Kadushi Mini Market? Unda esei ta keda yu? Esei ta kaminda Chabou no, kompadre. Einan bo ta haña Kadushi Mini Market, hermano. Anto no papia mes di nan rekinan, kompadre. Nan rekinan ta bala bala. Tur kos bo ta haña. Anto loke bo no mira, puntra p'e, pasobra nan ta bon surtí, pa preis bon, komestibel barata, na Kadushi Mini Market bo mester ta. Ku nan number telefòn shete unu shete diesinku ochenta i sinku. Einan mi ta bai, pa ya me boi! Kadushi Mini Market. Bo mester un bon autobus? Anto mi ta rekomendá bo Autobus di Orlando Emerenciana. Manera nos konosé den boka di pueblo, Orbus. E ta kore Nikiboko Tera Kòrá, Antriol Senkuria, den Stashi Trai Montaña i tambe na Rincon. Autobus 27. No lubidá su number di telefòn, 731 41. Orlando ta warda bo! Flamingo Party Rental. Pa cualkier celebracion, grandi of chikito, Flamingo Party Rental. Nan tin stoel, mesa, pan y mesa, tent, shaving dish, tayo, bestek, grill. Kico bo tin mester? Mira aki, Flamingo Party Rentals tin e pa bo. Si bo no mir'é, puntra. Claro no, Flamingo Party Rental. Mira aki, pa casamento, divorcio, primera Santa Comunion, tur esakinan, Flamingo Party Rentals. Nan ta keda na caya AA Emerenciana, number 36. Y no lubida cu e servicio ta di ocho or y meinta pa diesdos or y di dos pa seis. Flamingo Party Rentals, nan ta warda bo! Hesus sea, Hesus se conten nan ki tole malo ambo. Mira kinan nan ki ya casa kinan ta bisa ta ki sortie ta biba kinan. Bon tende di Mister Sweeper, Mister Sweeper, ta kiko ta sweep anto? Hahaai, Mister Sweeper ta laba bo container limpi limpi, container grandi of container chikito ya yaña pa nan. Dor no esei so, Mister Sweeper ta duna servisio. Mira aki di bari kaya, mira aki di bario pa bario nan ta pasa bari tur e kayanan esnan limpi limpi. Nan ta limpia kurá, nan ta limpia bo glasnan pa bo. No papia mes e servisio. servisio ku nan tin awor aki. E servisio úniko di labamento i tapei tambe, kompadre. Ta masha hopi kos. Ora ta trata di limpiesa en general, ta Mister Sweeper bo mester yama ku nan telefòn 795 33. Nan ta keda Kaya Macario Santiago number sinku. Yama nan un bes pasobra e container aki sirbi bo ke oloki. Mister Sweeper, nan a yega kaba! Fruteria Union, e nomber ta papia pa su mes. Nan ta ofresé un asortimentu grandi di fruta i berdura tropikal, fresku i na un preis rasonabel. Tambe un variashon amplio di produkto di uso i konsumo. Fruteria Union ta habrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or di mainta te ku diesdos or i di tres or te ku ocho or djanochi. Djasabra di ocho or di mainta sin stòp te ku ocho or djanochi. Djadumingu nan ta ofresé e special di siman ku ta pan di fòrnu kayente i sabroso i ta habrí for di ocho or di mainta te ku un or di mèrdia. Fruteria Union ta keda na Kaya Emerenciana. E Terras, situá riba Kaya Nikiboko Zuid, ku su happy hour tur djabièrnè di seis or pa ocho or. Bo ta keda invitá pa pasa i disfrutá di e ambiente amabel na E Terras. Number di kontakto ta 717 41 41. Mambo, masha dia mi tin gana di come un dushi ice cream aw. Ice cream di ki sabor bo ke come anto compadre? Mas bo pensa sabornan bon ta lovers ice cream tin nan. Mira aki, vanilla, cherry brandy, rum raisin, vanilla pecan. Taya no mester bai compadre, taya tin e sabornan di ice cream masha dushi mes. Con sta si core pa yega do? Drenta caya Simon Bolivar bai pariba. Casi na final bo ta e lovers ice cream compadre. Masha masha dushi mes. Bo mesa abo ke shon ta pleita bo san ke drecha lovers, bo ta make love tranquilo suavecito. Sofia's Gourmet, situá na Lourdes Shopping Center den sentro di siudat, tin diferente plato pa ofresé bo, manera e steak, chicken wings, ribs, baka ku aros blanku òf aros moro, sòpi galiña, piská, pasta alfredo, shrimps i hopi mas. Pasa serka nan na Sofia's Gourmet. Pa bo pedido bo por yama 785 7587. Sofia's Gourmet. Ambo ke koi covid 19 ki ambo cruz ta bou amo cruz ta bou ta un bon supermercado bo tin mester compadre un bon supermercado ku ta bende kos barata na prijs razonabel kaminda ku bo ta sali ku un saku bo sali dos tres saku abo ta kua awo ta Wing Chun supermarket no na kaya Tintorero no uno no mira ki nan ta bende tur tipo di comestibel ruman bo mester skei di djente bo mester pasta di djente bo tin mester tambe di kiko mas kiko mas bo tin mester bo mester lechi pa yu bo mester tambe bo mester pampers ku tur eseinan. A Wing Chun Supermarket, Wing Chun Supermarket, ku nan telefòn 717 7178. Wing Chun Supermarket ruman, ban pa nos bai. Sicilia Motors, dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru a kaba risibí e modelonan nobo di aña 2020. Bo a chèk e Nissan Versa 2020 kaba? Anto ata pa bo gosa e SUV mas nobo riba merkado. Kia Seltos 2021. Tambe nan tin Nissan X-Trail, Nissan Qashqai i e famoso pikòp Nissan Frontier, Kia Picanto, Kia Rio i Kia Sportage. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, dròp in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05. Homber, mi tin gana di come algo diferente, amo. Algo diferente? Ki bo ke come anto? Bon tende di Malas Catering? Malas Catering ta ki kesey tanto? Malas Catering ta keda na subida di Norte Saliña no. Esta dushi cuminda Surinam, compadre. Anto cu bo gusta pica ta gol. Bo sa no cu nan ta ofrece bo bami, nasi, moxi moxi, roti. Masha dushi me. Eso sea, compadre. Mi boca ta core awa aki caba. Haci lie pa no bay, haci lie pa no bay. Ma Malas Catering. Number di telefon, 782. Diesinco ochenta i seis Esta dushi Pica pa drenta pica pa. Gartes ta ofresé mosaiko italiano i spañó di kalidat haltu. Mosaiko italiano speshal pa stupi ku no ta slip. Ademas riba henter e surtido tin deskuento. Diferente sheet di mozaik pa dekorashon den baño i kushina. Diferente koló di reyeno pa yena nachi ku ta match ku e koló di mosaiko. Laga ekspertonan di mosaiko di Gartes yuda bo ku bo eskoho. Dilanti Kristu Bon Wardadó tin un bòrchi ku ta guia bo na Gartes, e palasio di mosaiko. Gartes ta abri di djamars pa djasabra, den siman di ocho or pa didos or i dos or pa seis or. Djasabra di mitar di ocho nònstòp te mitar di sinku. Pa mas informashon por yama shete djeshete, ocho shete sero shete. Gartes, your tile expert. Car Care Service di nos amigo Frey Ford. Ora ta trata di drechamento di tire, ta na Car Care Service mester ta di nos amigo Frey Ford. Bo tire ta molestia bo, bo tire ta bloke da ba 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 ba. No! Stop ku e bamento di tire i bese ka Frey. Frey ta deche mesora pa bo nechi nechi. Ata, ata pa lua ta pasa ei, lik lik, ku su tire decha na Car Care Service di nos amigo Frey Ford. Riba Kaya Corona tambe, klaro ku si! Teo's Catering, situá na Tera Kòrá, tin kumindanan delisioso pa ofresé bo. Tambe nan tin e servisio di catering pa bo fiesta, evento òf loke sea. Hasi bo pedido na 717 88 33. Teo's Catering. E e mira hende den stadion ki amo stadion ta bala bala kompader esta nechi e bala ta kore riba kasalon e bala toka bunita pasa patras Buscando un hungador di ekipo veterano, bunita, nan ta toke padilanti, esta nechi, bala ta core, mira kita asina kita hunga bala. Jozef Ridderstaap ta bisa bo, hunga bala nechi, fair play. T'esey ta e mensahe cla y raspa. Bo sa caba di Optica Class? Expertonan cu aña di experiencia y tecnologia moderno ta duna bo servicio optimal y ta controla bo wowonan pa recomenda bo e miho bril di solo na midi. Bril di solo pa bisti riba bril di bista, lens di colo na midi. Optica Class tin acuerdo cu ZVK. Luga di parkeer no ta un problema. Horario di servicio ta djaluna pa djabierne di ocho or pa diesdos or y di dos or pa seis or. Optica Class ta abri riba djasabra dunando servicio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informacion yama 717 04 55. Optica Class, we are more than a good optic. Ma yega, ma yega, oh Elua ma yega, ey! Pa Lua ta kiko falta yo, ta number pa gana, ta como ta contento asina? Mira aki, maña dos negoshi, dos supermercado cu mi ta cumpra cu barato, compadre. Yacin cu Suyan Supermarket. Estoy haci wega. Mira aki, Yacin Supermarket, Suyan Supermarket, baratisimo, compadre. Tanto na Playa como na Rincon. Kico bo ta warda ban pa bo mira con barata nan ta? Cu nan telefon shete uno shete diescinco cuarenta y seis. Aya me voy, ma yega, ma yega, oh Belua ma yega. Ii! Ora bo tin mester un bon kompania, un kompania pa instalá bo kas, bo negoshi òf bo apartament, anto nos ta papia di Electro Pro BV. Mira ken aki ta pasa tur tipo di koriente, dos binti, tres ochenta, shen binti shete vòlt, kompleto e nan aki ta kompader. Ora trata di instalashon, kos bon, ku no ta tasi kòsfluit ni nada di konekta, Electro Pro BV bo mester ta no. Mira aki shete unu shete, nobenta i un seis dos ta e numero di telefòn, nan ta keda na kaya Krabe 28. Electro Pro BV, pega e luz pa nos baila. Tung Fong Store, ora ta trata di kosnan personal ku bo tin mester pa bo mes, anto mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Tur kos bo ta haña bo. Bo ke laga bo frei, bo kasá algu nechi, Tung Fong Store. Bo ke laga papai algu bunita, Tung Fong Store. Tung Fong Store. Aiga na na Kaya Corona. Lisa ta warda bo. Lisa! Tung Fong Store. E e mi tin gana di come un bon hot dog amo. Bon hot dog? No son doggy dog como ese ta no. Awo e cari cari awo. E esey ta di papia mes compadre. Masha masha dushi mes amo. Kico mas nan tin amo? Amo nan tin galiña tambe compadre. E galiña stoba cu nan tin ta masha dushi mes amo. Anto bo mes sa son doggy dog ta bin camin bo ta. Ke men di fuera bo bay drenta stadion, dilanti stadion e ta para. Ke garoshi. Son doggy dog bon poera no. Ban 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 lia pa nos come un bon hot dog. Dushi amo. Son doggy dog bo den tur dia. Multipost, ofreciendo bo nan servicio amplio di Multipost Copy Center, cu nan servicionan di copia blanco y preto of di color, badge pa compania, organisacion deportivo, damas club etc. Business card di cartolina of di plastic, pa bo diseño, certificado, invitacion of flyers, t-shirt, banner, stickers y hopi mas. Tambe nan ta ofrece bo e copiermachinenan Toshiba, Lexmark y Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama nan na telefòn 717 36 60 òf 795 95 95. Multipost Bonaire ku kara na kabes, nada un por bai robes. Haya nan na Kaya Industria number dos. Bala ta kuminsá lora aki nan den stadion di dos mitar wega uno uno Estrellas uno ariba Peru uno bala riba teritorio siniki di ariba Peru ariba Peru mandando awor aki kontra bientu bala largu Buscando ekinan na banda. Pero bala cu ta sali na banda. Bay cu ta tene bala asina ki trankil. Be bala sali na banda caminda Deiber Diaz a da na careda. Hunto cu nos tambe ta join awe nochi pa comentarista Topo Gigio Paraketu. Nos ta on awe. Edel John Den Boef. Bala largo haltu. Aki nan bala di kop pa Deber. Deber ta haña un sla aki nan trai su lomba pero wega ta sigui normal. Ta pare wega un rato asina aki pasobra den momento ku Deber a bai alto awor ei. Topo bo tambe mir'é. El a haña manera un stot asina aki den su lomba. Sí, práktikamente el a haña un stot basta fuerte den su lomba i el a keda bentá abou. I e masajista ta yegando serka dje pa dun'é Tratamentu pa nos mira ke por sigui den wega of e lekshon ta mas grave ku esei. Topo, ki bo por bisa nos tinda di e wega djawe nochi? Kon ba haña e promé mitar? Bueno, e promé mitar mi mester bisa m'a mira un Ariba Peru hungando futbòl hopi trankil, hopi toke, anto nan ta hunga laga nos bisa hopi kompakt den un direkshon. Te kamin ke bala ta nan ta sera i keda asina ei i purba manera di hunga ku kontragolpe i Estrella su mei mei di vèlt mester drecha un tiki pa nan por dominá e partido un tiki i mi ta haña Estrella muchu rápido. Ok, esei ta bos di Topollillo, ke mas? Bala kinan seka Joel, Joel Reina, bala seka Adri Silveri, Adri Silveri bèk pa Joel Reina. Ketu bai, Joel bèk pa Adri. Adri, hisando kara, bala largu, haltu. Ara bala muchu duru. Mi ta bisa bo, ni e Speed i Bake Van lo woi ta yega, hòm. Awoi si mester ta Jurandy Martina mes mes. Stadion yegando riba djadumingu anochi. Tin da bo tin mitar wega pa wak. Anto si bo no por yega serka, bo si Boneiru ta trese pa bo te den bo kas. Sake di gol na fabor di ekipo di Ariba Peru. Eidre Gulu. Bala largu. Butá na banda di Copa Diaz. Bake Venlo. Meimei hayando Tata Alberto. Ta rechasá kinan tiru di Gerson Agustin pero sin forsa. Den momento ku bala ta sali patras ta bira un sake di gol na fabor di ekipo di Ariba Peru. Edre Gulu tras e bala pa riba Peru. Bala largo alto. Akinan di kop pa Joel Reina. Domina pa Gerson Agustin. Gerson Agustin ta rere bala. Anto mesora Cesar Herrera ta riba dje. Cesar Herrera ta sakia bala na banda. Bira un saque di banda na favor di ekipo di Estrellas. Joel Reina mesora ta bini. Sorry. Joel Reina no, mi disculpa verdad. Esaki ta Rigel Jansen. Bala domina aki na pa Pedro. Pedro yanda aki na Pierre. Pierre ta domina. Pierre ta bayendo na banda. Bala mucho poco buta pa Alberto. Alberto te dice, por favor, pase bala un tiki mas duro. Alberto Inga. Bala saca na banda, te viene un saque di banda. Na favor di equipo di Arriba Perú. Cesar Herrera también para cubrir saque de banda. Saludo también para Juliet. Bala di kop. Sigrel Bonet ta tene, wanta. Bala pone abou. Sigrel Bonet su kurpa grandi ta tene hungadó asina ki afó. Bala pa Jansen. Jansen a yanda asina ki na Alberto. Alberto, portero prinsipal di Estrellas. Akinan Edel John Den Boef riba e parti drechi di e tereno. Buskando. Hayando kinan Beek, Venlo. Beek buskando e toke, bala robá asina ki pa Peru ta tene bala den. Asina ki mesora, bala ku ta resultá serka Pedro Rodriguez. Pedros cambiando e bala di banda, hayando Cesar Herrera. Cesar ta subi e teritorio di Estrellas mandando e bek pa su defensa principal cu ta Olivier. Olivier mesora pa Ramirez. Bala largo. Domina Sigrel. Omar Semeler ta tene bala. Ta hisa cara mesora meña Edel John den boven na tutu den plato. Edel John den boven bala largo. Buscando aki na Myron Silveri. Myron Silveri bala largo. Gerson Agustin na careda. Gerson tin cu domina. Tin chance tira. Alto! Gerson, Gerson. Pero mi tin cu bisa bo, ke speed cu Gerson tin topo, e tin mas aki. Esei ta sigur. Lastima cu el a haña un bunito oportunidad pa e por a. amplia of bai ariba ku markashon, pero ya el a desperdisié i esaki ta futbòl, si bo no hinka bo ta tira afó. Eksakto, bala meimei tereno. Edel John Den Boef. Bala robá pa Pedro. Kedan pa Pierre. Pierre ta subi. Subi anda teritorio di Estrellas. Dos tres hungadó ku Pierre. Pierre ketu bai ke bala. Bala ku ta kambia di banda pero Adri bibi pambo para ketu. Ta rechasá e peliger mesora. Adri Silveri ta bira un sake di banda mesora esaki na fabor di ekipo di Ariba Peru. Pero bo ta mira tambe awor aki Pierre tungando su so den delantero pa Ariba Peru. Kontra biento esaki no ta algu ku ta bai wanta. Si, ta p'esei mes mi ta bisa ku Peru ta hunga hopi hopi kompakt, un hende den punta di lansa i e manera ki ta tene mucha hòmber ku Pierre ta tene bala hopi bon tòg serka dje i Estrella mester tene kuidou. Eksakto. Bala dominá pa Jansen. Jansen wèg de bal. Anto manera mi ta bisa, ken mas na kareda ku no ta Gerson Agustin. Biná biná e ta pasa. Dominá. Ramirez su dilanti. Olivier. Bala toká sin di kimé tereno pa Tata Alberto. Tata Alberto tin ku pasa e bala. Mayron esaki ta un gol sigur. Mayron ta kap. Gol! Lasso! Gol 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 gol! E gol ta drenta na di seis minuut di dos mitar, na 51 minuut, Topo! Bonita gol Ryan di Myron, el a keda trankil, hañando e bala serka e otro kompañero di dje den doelgebied, keda trankil, disa hasi movishon di un skijn riba e keeper i toka e bala bonita den gol pa e bai Estrella riba 2-1. Tremendo contragolpe. Exacto, bunita tambe bista di Tata Alberto cu a haña Myron den buracu pa asina ki por pasa e bala p'e. Estrellas na di 56 minuut ta pica padilanti cu gol di Myron Silveri. Nan bo ta haña Sanchez, Roman ta buscando pa bay dilanti aki nan mesora. Esteban ta wòrdu dormbá. Anto asina ke ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di Ariba Peru. Ariba Peru ku a sali bai dilanti pero awor aki ta atras. 2-1. Dos pa Estrellas, unu pa Peru. Nos tin Pedro Rodriguez tras di e bala. Pedro, bala haltu, largu, direkshon di gol! Sigrel Burnett ku su largursa ta trese trankilidat. Bala sin di mei tereno pa Adri. Adri ta yando sin Tata Alberto. Tata Alberto na kareda. Tata Alberto, Tata Alberto! Ketu bai Bake Venlo. Bake Venlo akinan. I bandera ta bai laira. Caminda ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di Estrellas. I mi tin ku bisa bo, ami no sa kuma mir'é. Segun mi bèrdat, awor e Tata Alberto a drenta ku dos pia riba Sanchez ku ta drumi abou ei. Sí, e hugada ta poko peligroso, pero ya, e arbitro tambe ta hopi seka di hugada i el a laga e bai kisas el a mira otro. Pero di otro banda Estrellas a kaba di haña un tiro liber den un posishon tòg di anteshon. Pa nos wak kiko ta bai pasa. Exacto, vooral ora bo tin un hungador na manera Bake Venlo cu sigur sa e haña e gol cu su cabes, anto tambe Sigrel Burnett. Si, corecto. Nan tin dos hungador di estatura basta largo y e hungadornan di Ariba Peru no ta dje, no tin ta tanto estatura ey. Dus nan tin un ventaha cu bala di alto sigur sigur. Laga nos spera pasobra e keeper si tin un bon estatura cu e por anticipa y sali defende su gol. Exacto. Bo ta mira Edel John den buf ku su ku tambe ta un hungadó ku pia robes tras di e bala awor aki ku ta bai kuri ku ta bai kubri e tiro liber pa e ekipo di Estrellas. Edel John den buf. Bala krusa! Rechaso di Pedro Rodriguez. E bala ta bira tiro di skina na fabor di ekipo di Estrellas. E bal yonga na mesora ta drenta den akshon. Nos a mira Tata Alberto. Tata Alberto ku un asesta awe nochi sigur sigur riba su nomber. Tiro di skina. Tata Alberto. Bala ku ta bin. Altu. Laira. Rechaso di Cesar Herrera. Dominá pa Jansen. Rechaso pa Alberto. Mesora. Omar Semeleer den defensa. Dominando. Mirando. Biniendo na liña. Yando Sigrel Burnett akinan. Ku ta forma parti. Sigrel. Isando kara. Buskando Myron. Pero Ramirez. Olivier ta rechasá te den stadion di Kralendijk. Hende bala ta sali. Exacto, nan a pone bala abou cuminsa hunga bala. Bala kinan pa Tata Alberto. Ta cabin back. Ayando kinan Edel John den Boef. Edel John den Boef buscando na banda. Ayando Big Venlo. Big Venlo cu ta banda bala laira. Kinan Henry Inga. Pero e bala ta cay cerca Edel John den Boef. Mesora ta bin na laña. Ayando Big Venlo. Big Venlo ta busca modo di cap. Bala cu ta sali na banda. Rechasa pa Deiber Diaz. Ta bira mero un saque di banda na fabor di ekipo di Ariba Peru. Bala saca. Tata Alberto. Tata Alberto domina. Bala cu ta bay back. Seca Omar Semeler. Omar ta isa Karawak. Manera di mesun ku pa Edel John den Boef. Edel John den Boef ta bai. El a kita un fo'i su kurpa. Ainda kinan Gerson. Gerson ta perde bala. Bala domina kinan pa Omar Semeler. Omar ta isa Karawak. E ta bayendo full back kinan pa su defensa principal ku ta Sigrel Burnett. Sigrel cambiando e banda di un bala pa otro. Ayanda kinan Jansen. Jansen. Ayanda kinan Myron Silveri. Bala ku ta bin akinan meimei tereno. Myron ku su sombrero riba Pedro. Pasando e bala akinan. Hayando Edel John Den Boef. Edel John Den Boef riba teritorio di Ariba Peru. Myron. Bala haltu. Largu. Kabesaso di Alberto Inga. Mesora akinan Esteban ku ta kita un fo'i su kurpa. Nechi. Bayendo meimei tereno akinan pa Pedro. Pedro ta perde bala akinan. I mesora Bake Venlo tin ku pasa. Pero tin akinan marka. Ku Alberto, Jan Silveri ku tiru! Eidre Gulu ta dominá. Bo sa ki mi no ta komprendé un kos? Mi ta mirando ku e refrinan ke kosnan di orea. Prikichi ta hisa bandera awor ei, pero tòg e no ta bira frikek. Papia ku otro si bo te ku nan di denka den orea. No. Sí, korekto, pero awor e prikichi vlag sí, pero e bala no a yega kamin ku e hungadó ta por ta p'esei e rèfri a opta pa laga e wega sigui. Ok, bala kinan den defensa di Ariba di Estrellas, dominá kinan pa Jansen, Jansen ta bai bèk su portero prinsipal ku ta Alberto, Alberto mesora ta saka e bala. Tin un hungadó drumi abou akinan. Si mi no ta hera la mi wak ta ken. Bake Venlo. Bake Venlo a keda drumi abou akinan. I ta pidi asistencia. Nos ta mira tambe ku Estrellas ta preparando pa un kambio. Ariba Peru tambe ta tin un hende den tabata kalentá pa drenta wega. Si gumi seka ariba Peru ma mira wak tin ku wak e nomber na kiriba un bes aki. Ku ta si Luis Tigasi tabata ta ta kalentá. Pero aki nan bo ta mira un infrakshon ke nan na Bake Venlo ta keda drumi abou. All by all ainda nos ta na di dieskuater minuut di dos mitar. Kiko ta bo analisashon te ainda, Ropo? Bon, Estrella ta dilanti wel. Nan tin un ventaha chikitu riba Peru. Mi ta kere ku awor ku Estrella ta manda bou, si nan ta un tiki mas trankil, buska mas koordinashon ora bo ta manda bou ku biento na fabor, mi ta kere nan por yega na mas gol. Pero keda kouteloso den defensa paso Aruba ariba Peru tambe tin su kibradanan di wega ke ta sali ku kontra golpe ku por bira peligroso. Exacto, mi tambe ta mira mesun kos. Estrella tin su tokenan den riba nan mes propio teritorio. Den momento ku nan subi teritorio den kontrakante kinan ku ta riba Peru, nan ta buska mucho pa kabe wega mesora, bala largu, etc. Etc. Anto mi ta kere ku si nan dis tuma nan tempu tene e bala abou sigui toka, nan ta haña e gol hopi mas lia. Sí, ora bo ta dilanti bo mester bira trankil i ami ta haña ku Estrella mester usa anchura di e tereno. Ora ki nan longa hopi bala den diepte. Exacto. Anto. Mi ta kere ku ora bo usa e anchura di tereno na e manera ku Ariba Peru ta posishoná, bo ta kansa nan tambe pasobra nan tin ku keda skuif di un banda pa otro konstantemente i ya mi no sa kon kondishon di Ariba Peru ta pero fo'i djawoki mi ta ripará si ku manera tin síntomanan di kansansio den sierto hungadónan. Eksakto. Aki nan bo ta haña di parti di Ariba Peru ta sali Pierre ta drenta na su luga Tigasi. Anto bek ki nos a duna esun di Estrella tambe. Bala memey tereno akinan di Copa Tata Alberto. Domina akinan p'e hungadó Gideon Cicilia. Gideon Cicilia ta e cambio cu a drenta tambe na lugar di Beek Venlo pa ekipo di Estrellas. Gideon Cicilia. Sake di banda na favor di ekipo di Estrellas. Sake, Gideon Cicilia. Cicilia ke bala, e ta kap. Bin bek. Buskando su kompañé. Kinan di tek pa Esteban. Esteban ku ta tene bala. Esteban ta hisa Karawak. Pasando bala kinan pa Inga. Inga ke ta bai ketu bala den su pi. No. Akinan bo ta haña Myron ku su rapides mesora ta kita e bala. Tin un probashon akinan. Esteban ke bala den su pia. Pedro, bala rechaso, haltu, largu, di Olivier, buskando kinan, Jansen, Jansen ku Jansen ku Alberto, Inga, bala ku ta bira free kick na fabor di ekipo di Estrellas. Tras di e bala akinan bo tin Jansen. Ta pasa e bala mesora pa e kapitan pa ekipo di Estrellas ku ta Sigrel Burnett. Jan pasando e bala akinan pa Cecilia. Bala kita pa Deber. Bala seka Esteban di Ariba Peru. Esteban ta buska largu. Hayando akinan si den offside. Hayando akinan Tigasi. Pero Tigasi a traha un medio offside i kuminsa sinta gewoon asina aki traha riba su fundeshi. Bala saka mesora. Sigrel Burnett hayando Tata Alberto. Buscando kinan pa Jansen. Jansen back pa Burnett. Burnett buscando kinan Omar Semeler. Riba nan territorio. Awor ki subiando territorio di Ariba Peru. Perdiendo e bala Edel John Den Boef. Ta recupera e bala back. Buscando kinan Omar. Omar hayando kinan Cecilia. Cecilia. Pa Den Boef. Hayando Semeler. Semeler meimei tereno largo pa Cecilia. Bunita bala. E taconcito di Cecilia un tiki mucho duro. Meimei tereno kinan Olivier. Olivier, defensa principal di Ariba Peru ta saca e bala na banda. Pa trece tranquilidad. Si, bo ta mira cu Estrellas ta tuma mas iniciativa cu Ariba Peru. Ariba Peru ta wanta hopi meimei di veld den defensa. Y Aruba Estrellas ta esun cu ta tuma iniciativa pa bay den ofensivo. Yes. Bala seke Cecilia. Cecilia cu bala mucho cortico. Semeler ta kita. Semeler ke bala den su pia. Bayendo bek asina kinan pa su defensa principal, su capitan Sigrel Burnett. Sigrel ta kap, hayando Semeler memey tereno. Semeler buscando. Bala pa Gerson. Taconcito pa Alberto. Bala kinan domina pa Cecilia. Cecilia ta bai. Albert Ramirez. Anto ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di Ariba Peru. Si bo mira awor aki mes bo ta mira ku e hungadónan ta bòsha hopi meimei di tereno. Nan ta hopi riba otro. Mester krea espasio pa bo por laga e bala lora. Bo tin ku laga e bala hasi e trabou ora bo ta riba vèlt. Eksakto. E parti bo ta mira ku Edrick tira gol pa tira e bala sin ekipa saka e bala. Edrick alto buskando Esteban domina sin na meimei pa Henry Inga. Henry buskando su kompañero Alberto Inga pero bala perdi akinan. Edel John den Boef weg de bal ku ta kai akinan sika Tata Alberto. Tata Alberto Bala ku ta kai asina ki te seka Edrick Gulu, keeper principal di ekipo di Ariba Peru. Edrick, bala largu, altu, buskando pa domina Tigasi. Bala ku Paero Bendera ta bai laira paso Tigasi ta sali foi den offside. Tigasi kaba Chele kumpra segun mi bentana nan kaba tur kos ta kla. Sigel Burnett bayendo pa su defensa. Domina pa Marta. Jansen pa Sigrel Burnett. Burnett cambiando e bala di un banda pa otro. Buscando asina su compañero Edel John Den Boef. Edel John Den Boef, bala largo, alto. Anto esaki ta lokual ku mi ta bisa hoy, e trankilidat. Si bo tin e oportunidat pa toka e bala, dikon ke ta dal e larga asina e topo? Korekto, mi ta haña manera hoy bo ta salta bo bolante. Bo bolante tambe ta parti di wega. Bo bolante ta esun ta yuda bo harma. E bala mester pasa maske ta ku un toke via bolante prome ke yega delantero. Eksakto. Bala kinan seka Sanchez di ariba Peru. Sanchez buskando na banda, bala ku ta sali na banda. Hayando kinan asina ki ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di ariba Peru. Roman Sanchez ku ta bai kubri esaki. Nos ta mirando tambe un kambio ku ta wòrdu prepará asina ke pa ekipo di Rio Peru, pero bala ta sali. Tigasi, Tigasi bèk pa Inga, Inga hañando kinan te Esteban, Esteban buskando kinan, Sigrel Bernet ta kòrta. Gi Cecilia ta dominá, Cecilia kinan, bala kitá, un dos, Henry, Henry, tiru, pero na banda. Nos tin un cambio. Camina Henry Inga ta sali pa e equipo di Ariba Peru. Ves que nos bisa bo ta ken ta drenta na su lugar. Ale cu ta bira un saque di banda. Na favor di ekipo di Ariba Peru. Cesar ta saka. Tonanando Pedro. Bek pa Cesar. Cesar ta dal e bala pero bala ta dal den man di Adri Silveri. Pedro Rodriguez tras di bala. Bala, largu, altu, buskando kinan. Shurendi ta haña un skòp akinan. E ta kai drumi abou, pero danki Dios e no ta un skòp duru mi ta bisa bo. Kaminda Tigasi ta bai buska e bala. Adri Silveri ta dominá. Hañando kinan Tata Alberto. Alberto, bala pa Edel John Den Boef. Den Boef buskando kinan Cecilia. Cecilia ta kita un fo'i su kurpa bai laga. Bala asin'aki. Ku ta sali na banda, pero ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Ariba Peru. No, ta bira un tiro di tiro tiro liber na fabor di ekipo di Estrellas. Den Boef. Ulu. Bala largo, haltu. Bala ku ta sali na banda. Bira sake di banda na fabor di ekipo di Estrellas. Sinku bisa ku Henry Inga sali na su lugar drenta Francisco Rodriguez. Bala saka pa Jansen. Bayendo den defensa. Bobby. No pasó nada. Javier ta perde bala. Inga, Inga buscando largo. Aki nan Sigrel ta domina. Tigasi ta kita. Sigrel ta bola kita foi Tigasi. Alberto. Ayando aki nan Adri Silveri pa Alberto. Alberto ta bayendo back seca Jansen. Jansen ta bayendo back su portero. Bala seca Adri Silveri. Adri pa Marta. Marta pa Jansen. Jansen, ayendo ki net un tokansito ku nan ta sali for di defensa. Jansen, buskando meimei, bala kita pa Roman Sanchez. Esteban, Esteban, Esteban pa riba Peru. Pase pa Pedro, Pedro no por dominá. Eida John den Boef ta sali mesora ku rapides. Awaki, Estrella ku ventaha. Nechi bala muchu duru, muchu duru, papa. Mesora, Olivier Ramirez ta rechasá i ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Estrellas. Bala kinan. Sí, bo ta mira ku Estrellas ta sali hopi rápido, pero e control, e control y dominio de bala no ta ei den e momentonan ku nan sali. Pasobra ora e por a kria un bunita oportunidat si bo sali mas koordiná y tuma tempo pa bo parti e bala y hunga bo bala trankil. Nos tin Tata Alberto tras e tiro liber pa Estrellas riba un lugar basta peligroso tog. Dilanti, Tata Alberto, Sigrel Bernal ta kop! Oh, el a here bala kinan. Esaki no ta un costumber di Sigrel. Si el a keda, si el a keda mi straño ku Sigrel a A kopi bala for so. Segun mi ta un di e hungadornan ku ta ta hasta goal getter akinan na Boneiru pero hinkando gol ku manera ku kabeso. Korekto, korekto. Bala ku ta sali na banda ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Estrellas. Nos ta na 25 e medio di mitar. E narashon ku ta sona te den bo kurason. Saludo tambe pa Broer Chirino. Bala kina pa Gerson. Domina, pero Gerson a traha un casi. Bala. Bala kinan, largu, Jansen ku kabesaso na kareda, ta Tigasi, Jansen ta bole kop. E bala, bala ku ta bai dal den kamera. Bala kinan, Omar Semeler ta perde bala ku Esteban. Esteban hayando Cesar Herrera. Cesar Herrera largu, buscando meimei tereno. Bala di kopa Tata Alberto. Seca Omar Semeler buscando kinan Adri. Adri di kon, trece trankilidad papa. Bala ku ta weg kinan pa Olivier, ku ta sali na banda i ta bira un sake di banda na fabor di ekipo di Estrellas. Omar Semeler bai bek pa Yachi. Kita un foi su kurpa. Hañando Semeler. Semeler pa Marta. Marta ku ta bai laga un. Baskando kinan meimei tereno. E pase ta malu. Pase kinan ku ta kai pa Deiber Diaz. Deiber ku ta buska modo un gede un bia pero ta perde bala sin ki. Bala kinan den defensa. Ramirez pa pa Peru. Ta kita e bala fo'i su kurpa. Ta para einan. Laga e bala pa Olivier. Weg de bal. Yes. Bala seka Adri. Adri, taconcito pa Myron. Bala rechasa akinan pa Olivier. Adri, hunto ku Ramirez y ta bira un tiro liber na un lugar sumamente peligroso Topo Gio. Sí, ta un tiro liber. Estrella tin oportunidad. E bala ta poco peligroso. Laga nos bai wak, pero con cu bai cu bin ekipo di Ariba Peru toch ta un ekipo di hopi experiencia. Mi ta kere bala aki p'e distancia toch lo no haci masha influencia riba dje. Exacto, esaki ta voz di Topo Gigio, experto. Tras de bala, bo tin Jan Silveri. Cubrí Jan, alto, buscando na banda, pero por qué, papá? Oportunidad na cine, bo tin cu caba nan. Correcto, mi ta haña cu soort oportunidad asina aki, bo por plania pa bo bin cu un strategia pa bo haci uso di oportunidad y laga nos bisa haci bon uso di oportunidad, pasobra ta practicamente bo bisa ta un gol bo ta tira afo. Exacto. Bala saca aki na meimei tereno. Olivier tin cu rechasa. Olivier hunto cu Myron, pero Olivier ta esun cu ta sali na ventaha. Myron ta core bay liña, e ta laga e bala sali. Bala cu ta bira tiro di skina na fabor di ekipo di Estrellas. Tiro di skina nan semper, hungadornan manera Sigrel Burnett ta bira un peligroso. Nos ta mira tambe cu tin un cambio mas preparando pa drenta pa ekipo di Ariba Peru. Anto ta baha pa Ariba Peru Alberto Inga. Mester ki nos a bisa bo ta ken ta subi na Alberto Inga su luga. Bala largu di Copa Deiber Diaz, rechaso. Bala domina akinan pa Omar Semeler. Omar ta kita un fo'i su kurpa. Bala akinan kita. Wega ta wòrdu hunga. Jansen ta kita. Jansen ta kita. Pero akinan bo ta mira Ramirez ta bin kita e bala. Bala domina pa Alberto. Alberto pa Semeler. Perdi. Ta Concito. Bala ku ta bai full back akinan hay un push trai su lomba. E hungador ku ta drenta ta Jonathan Ramirez. Tin ku bisa bo akinan so den ariba Peru mi tin un tres Ramirez nei, dos Rodriguez. Ta kon ta saka ta kua ta kua bo. Sake di banda na fabor di ekipo di Ariba Peru. Cesar Herrera. Sake largu. Buskando kinan Tigasi. Tigasi ku kabes. Jan, rechaso di Jansen. Ku ta resulta serka Gerson. Gerson ku ta kope bala dor. Hayando Myron ta bai buska un takoncito pero no. Trankilo sa bo bala papa. Weg da bal di Olivier. E ta bira tin un sake di banda na fabor di ekipo di Estrellas. Bala ki nan saka pa Adri Silveri. Seka Jansen. Jansen ta bai krusa. Rechasá. Tigasi na kareda. Tigasi ku speed ta buska modo di bai laga. Akinan Sigrel Burnett. Mi ta kere ta mi ta tin mas opshon pa dominá bala. Akinan tras di e bala. Ramirez. Bala saka mesora pa Alberto. Meskor asina kinan hañando Edel John den Boef pa Sicilia. Sicilia pa Tata Alberto. Bek pa Sicilia. Sicilia tin ku pasa e bala. E ta pasa e nèchi asina aki pa Javier Marta. Javier Marta ta buskando e bala den buraku. Pero akinan bo ta mirando ku Olivier. Olivier hungando un partido awe, e ultimo hòmber di Ariba Peru. Nos bai wak kiko ta bai trese ke tiro di skina pa Estrellas. E tiro di skina. Bala kobra pa Cecilia. Nechi! E tin e kop. Aki na Gerson Agustin. Ketu bai e peliger. Ketu bai e peliger. Gerson tin ku buska modo di krusa. Pero e no ta haña chèns di krusa. Bala ku ta bin pa Adri Silveri. Adri Silveri si tin ku inkeda den kayente. E si tin keda den kayente. Bala domina pa Cecilia. Pero Cecilia trakas. Cecilia trakas einan. I Eidre Gulu. Eidre Gulu. Bala na laira. Ku kabesaso di Sigrel Burnett. Pa Ramirez. Pedro Rodriguez. Sigrel Burnett ta domina meimei. Ta kita un foi su kurpa. Hayando Adri Silveri. Adri Silveri na kareda. Un pase pa Cecilia. Cecilia trobe den offside. Cecilia trobe den offside. Sin ku bisa ku ta tin un mas kambio ki nan a drenta. No, Francisco Rodriguez a den wega. Esun ku a drenta ta Jonathan Ramirez pa riba Peru. Bala di kop akinan. Esteban. Esteban ta dominá. Esteban ta kana pa riba Peru. E ta kap. E ta bira. E ta yanu kinan Deiber Diaz ku ta bai liña. Deiber Diaz ku ta bai liña. Ta dominá. Kap. Hañando huntu kuné. E ta yanu kinan Tigasi. Tigasi ta bin bek sek Esteban. Esteban pa Sanchez. Sanchez, tiru, haltu, na banda! Bo ta mira ku e hungador Sanchez sa ku ekipo di Estrellas ta un tiki kòrtiku i bo ta mira ku di distansha el a purba un bala di haltu pa wak si e por a pasa over di e kiper i baha den gol pero yammer esei a bai na banda. Eksakto, nos a mira un kambio akinan. Javier Marta ta sali y nomber di Cariño Martin ta esun di estrellas cu ta drenta na su lugar. Bala largo. Rechasa aki na pa Olivier. Domina pa Gerson, pero Sanchez ta pasa kita limpi limpi. Sanchez, rechaso. Bala aki na seca Myron. Pira pia haltu di Myron. E bala te bira tiro liber na fabor di ekipo di Ariba Peru. Bala saka akinan mesora. Akinan Esteban. Esteban un Sigrel Burnett ku ta kita e bala limpi limpi for di Esteban. Sigrel pa Myron. Myron largu, haltu. Adora. Mesora Roman Sanchez ta pone bala abou. Nan ta dal Roman Sanchez abou. Bala largu, haltu, rechaso. Asina ekipa ekipo di Peru. Bala seka Jansen. Jansen ta pone bala abou. Asina ki solo pa ta un dos. Sigrel buscando aki na Cecilia. Bala seka Adri Silveri. Ta bai seka Tata Alberto. Tata Alberto tin ku tira na banda. Estrellas ta purba ku tiro di mei mei di tereno di Tata Alberto. Pero ya, mi ta kere si Tata a tranquilisa un tiki mas, tabata tin mas hungador ku ta kore liber. Ku por a yega mas serka di e gol i purba ku un tiru mas serka di e gol pa bai gol. Nos tin ku bisa ku no ta wega ultimo partido ta tin 676 hende ku ta hopi. Esun di Young Boys versus Vitesse. Pero awe nochi te di dos partido mas miyon bishita tog. Caminda bo ta mira 726 hende ta bishita stadion awe di Kralendijk. Sanchez a kita un fo'i su kurpa. Sanchez a drenta i nan ta tumb'é. Nan ta tumb'é, pero nan ta bisa na punta i liña apesar ku el a kai aden. I Peru ta reklamando pasobra nan ta ke un pinalti. Tiro liber ta na rand di e 16. Parti pariba. Wak awor ta kiko Peru ta hasi. Nan ta hasi uso di oportunidad y bin cu un plan cu nan por saca e bala y wak si nan por empata e wega. So Peru con cu bay cu bin laatste 4, 5 minuut aki ta poniendo toch un tiki presion riba Estrellas. Ami por bisa bo cu ta gas a caba sek Estrellas of ta con, pero den ultimo minuutnan ki bo ta mira cu ariba Peru a manda lanta pa e soño cu nan ta bin tras e bala bo tin Pedro Rodriguez cu Esteban asina ki pa cubri e bala. Tiro liber na fabor di ekipo di ariba Peru. Pedro mesora sa kepe Esteban tiru na banda! Na banda! Esaki ta tòg un momento, un chèns despresiá pasobra mi a ferwagt e pas'é pa Esteban pero mi ta kere ta mas mihó atrobe pa Esteban sali kanda ku e bala anto purba tòg di saka algu fei dje. Korekto Ryan. Bala kinan saka pa Jansen. Dominá pa Adri Silveri. Adri na kareda. Adri na kareda. Mesora kinan ta haña Cicilia. Cicilia mesora pa Teodora. Martin ta kap. E ta hisa kara. Topa Silveri. Silveri tin ku bòltu. Bala largu haltu muchu duru. Bala kinan dominá pa Sanchez. Bala largu haltu. Ramirez! No, Sigrel Burnett ku su altura. Pedro ku Tata Alberto. Tata Alberto ketu bai ke bala den su pia. Tata pase nechi pa Myron. Myron ta harma. Myron ta harma. Hañando tena pafó ta hañando Adri Silveri. Estrellas tokando. Bala largu, haltu, offside. Offside. Aki nan bo ta mira tòg Estrellas biniendo bèk den partido. Wega ketu bai 2-1. Nos ta drentando akinan den 40 minuut. Estrellas ganando 2-1. Golnan marká pa Big Venlo i Myron Silveri. Di parte di Arriba Peru ta trata Esteban ku e gol. Edre Gulu, bala largu, haltu. Di kop pa Semeler. Nos tin un cambio akinan pa Peru. Mucho homber toch un. Nos tin akinan Sigrel Bernet ta pasa meimei dos hungadó. Bala asina ki pasa pa Silveri. Silveri aya pa do Semeler. Silveri meimei tereno. Bayendo na banda. Buscando akinan Myron Silveri. Myron ku ta domina. Myron ta kap. E tin ku bin bek. E ta hisa Karawak. Hañando Omar Semeler. Omar Semeler buscando akinan Gerson Agustin. Un dos. Ketu bai Omar Semeler. Omar Semeler ta kap. Bun. Bai bek asina akinan pa Myron Silveri. Tur trankilidat, bala haltu. Ey Dregulu, manera nos a bisa un keeper ku eksperensia, ta tene bala fásilmente den su man. Ey Dregulu, bala haltu. Bala kinan pa Ramirez. Ramirez ku un push tòg riba Jansen i ta bira un tiru liber na fabor di ekipo di Estrellas. Sigrel Burnett bayendo bai bèk den su defensa pa Edel John den Boef. Nos tin un kambio. Akinan tambe pa Anthony Ramos. A drenta den partido pa ekipo di Ariba Peru. Ramirez. Akinan bo ta ñabu Sigrel tocando Adri Silveri. Bala perdi meimei tereno. Pedro. Pedro buscando akinan Zeban. Un dos. Akinan Nechi. Ramos. Ramos. Den Boef. Den Boef ta weg des bal. Oh, esaki toch falta un tiki mas rapidez di hungador Ramos aki cu a cabi drenta. Cortico. Nan ta toca cortico cu otro y rato rato nan wega ta sali hopi bon tambe. Un tiro di skina. Esteban cruza. Weg de bal pa Sicilia. Gerson ku Cesar Herrera. Gerson ta tene, bira, ranka y ta bira mesora un tiro liber na fabor di ekipo di Estrellas. Bala saka mesora. Bo ta tende un par di palabra ta basta fuerte kinan den stadion. Ta di hari pa bo no yora. Si e laatste wega aki no ta tin e kos ei si. Exacto, exacto, esei ta sigur. Pero e refri a para e wega sigur sigur, pone e bala ketu, paso e ta ta pidi, mi ta kere tin un cambio preparando e ekipo di Ariba Peru. Y ta sali na banda Deiber Diaz y ta subi Jimmy, Jimmy Camel na su lugar. Nos tin un tiro liber, tras di e bala Esteban, bala cubri, Pedro, Pedro ta kop, bala cu ta bay laira, Ramirez ta kop na banda. Sinku bisa kinan. Drentando 42 minuut di dos mitar. Myron, bala largu. Buscando kinan Teodora. Teodora na careda. Hopi rapido, pero e no tin speed. Topo, atrobe di con e rapidez, di con Estrellas no ta toca saca e bala. Bo, mi ta kere, mi no sa ku ta nan plan esei ta djawe nochi so. Mi ta mira ku hopi biaha nan ta buska modo di kue e hungadónan di ariba Peru fo'i posishon, pero e pase largu nan no ta resultá. I e futbòl ku Peru ta hunga ta toka bo tin ku toka riba Peru. Mester hunga pase largu. Eksakto, bala kinan seka Semeler. Eder John den Boef. Bala kinan dominá meimei tereno pa Ramos. Bala buta abou. Semeler, akinan huntu ku Ramos. Si, Ramos ta foulia Semeler. Ta bira un tiro liber na fabor di ekipo di Estrellas. Bala saka. Gerson ta bin. Domina. Buscando su compañé. Akinan ku ta Tata Alberto. Tata ta bai pa Myron. Myron ta cruza. Altu. Pero portero tin esaki completamente den su bobi. Y ta bisa su hungadornan sali. Portero ta saca. Domina pa Jimmy. Jimmy no por domina. Bala seka Edo John den Boef ta weg de bal. Teodoro ta sali for offside bin kop. Pero e ta bira offside. Keto bai. Tiro liber. Bala saca. Bala seca Tigasi. Tigasi. Bala largu. Weg. Ramirez. Kop. Alberto. Tata Alberto ta domina. Buscando akinan Martin. Teodora. Teodora ke bala. Ta busca modo di bai laga e hungador na banda. E hungador ta saca e bala foul y Martin ta bira reacciona. Bai poco poco. Karchinan ta hot e dianan aki. No busca nan. Esei ta sigur. Sin cuminsa toch e partido aki Tina no conoce ningun karchi. No, no, Tina no tin ningun karchi. Y ya, nos no a mira hugada ainda tampoco, loke nos bisa cu ta hugada di karchi. Completamente di acuerdo. Nos a mira kinan tiro liber na favor di ekipo di Estrellas. Un oportunidad toch manera nos a bisa e ventahe di averahe di statura pa Estrellas. Bala di kop akinan pa Martin. Bala bin, Martin a manda e bek. Akinan nos a mira toch e offside. Mi ta supone cu ta esey Prekicha fluit. Prekicha no fluit, mi Prekicha indica. No, mi ta kere un tiro liber ta Ryan. Pasobra Un tiro liber? Si, su pia tabata hopi alto. Ok. Pa Peru. Tras di bala. Alberto. Bala nechi. Krusa Adri! Bala ku ta dal den kara. Pero nechi bala riba pia di Adri. Bala ku ta dal den kara di Cesar Herrera i ta sali pa corner. No, e referee ta indica ki nan sake di gol. E no mire mes. Referee tambe ta hende. Bala ki nan. Bala kinan pa Jansen. Ka mesora. Esteban tras e bala pa ariba Peru. Esteban ta haña oportunidat di kana subi. E ta haña pasa e bala pa Jimmy. Jimmy bek pa Esteban. Akinan pa Ramirez. Ramirez ku ta kambia bala. Hañando Pedro Rodriguez. Cicilia. Cicilia ta bin. Ramos. Bala kinan perdi. Weg de bal. Anto ta na kareda. Pero semper bai. E defensa principal di ariba pero haciendo un gran trabou awe mi ta bisa bo. Topo mirando cu nos ta yegando akinan 45 minuut a pasa. Dos uno pa Estrellas. Prome cu wega abo lo bisa esaki lo ta ta e resultado? No, practicamente ya sin balota ningun ekipo cu sa cu ariba Peru ta toca. Pero mi ta haña tòg e skol a keda hopi pèrtá, anto esaki ta bisa tambe kon e wega a desaroyá. Ke men di den kampeonato no tin na tur e timnan ku mi mira nos no mester balotá niun paso tur tim por trese sorpresa. Eksakto. Ti kere esaki tòg ku e skor aki, si esaki ta bai te final, tòg un bon pia pa Obi Winklaar ku a debutá awor aki ku Estrellas ku un viktoria. Korekto, korekto Ray. Bo por mira ku el a keda full nobenta minuut riba pia dirigí su muchanan. Bala largu, oportunidat, ey Dregulu ku ta pasa toke koi nèt na momento. Ta bira un sa, ta bira un kòrner. Un tiro di skina. Mi ta kere mester duna merito na Gulu tambe ku ta hasiendo un tremendo, tremendo trabou den gol. Hopi bala el a sali kue Na tempu pa evitá peliger pa su arko. Mi ta kere si a nos ta tin ku sa ku man of the match sigur sigur apesar ku Estrellas ta ganando esnan ku mas a trese den akshon tres salbashon ta Gulu ku e ultimo homber di Ariba Peru sigur sigur. Sigur sigur. Bala sa kaba Cecilia kòrtiku e e bala ta dal e lat aki wèg ta bal pa Pedro. Bala domina kinan pa Ramos. Anto refri principal Benjamin ta caba e partido. Partido cu ta caba dos pa uno. Estrellas dos, Ariba Peru uno. Topo bo ultimo palabranan. Bueno, mi ta haña cu con cu bay cu bin Estrella a gana toch merecidamente tin un edge den di dos mitar riba Ariba Peru y nan a hinca un gol den e di dos mitar y bo ta mira cu nan a Keda mantené esei te na final di partido, pero mi ta kere Estrella tin hopi hungadó hopi ábil, mi ta kere ku trankilidat, koordinashon, Estrella por bira hopi mas peligroso, mi ta kere pasobra nan tin tur ingrediente pa ta un ekipo hopi fuerte. I ariba Sigur ku Perú si. tambe mi ta kere ku supuestamente den kampionato manera ku bo a mira nan pa kampionato nan lo ta hopi fuerte. Exacto. Esaki ta ta awe bo narador hunto cu mi aki na stadion ta tin tambe mi comentarista Topo Gigio hunto cu mi ta tin Sharit Bores tambe y naturalmente e capitan di tur e piloto cu ta ayanan den studio Feliciano. Nos tin aki. Danki pa bo sintonia, danki pa ta hunto cu nos, danki asina aki pa un bia mas keda pendiente pasobra futbol ta continua. Djarason ta candela on fire di ATC. Y tambe e muchanan di Antriol cu ta Uruguay no perde partido aki. Di dos partido di Uruguay, prome partido di ATC, bin stadion. Laga nos sigui bini, uni y duna honor na nos futbolistanan y sigui yena stadion manera nos ta yenando aki. Danki y te cu djarason.